give me something to dance to. I know you're gonna dig this. The world's biggest DJ. Let's go, and then we're gonna fly. Played at high volume, preferably in a residential area. Tiesto's Club Live. Quítate. Déjame. Ay. Queridos animalitos, criaturas del Tata Dios, a ustedes saben que los quiero y los respeto. Nada más que ahora sí los voy a pasar a perjudicar con sus pielecitas. ¿Sí? Bueno, el Quicayo otorga. Mira, Tata, ahí está otra vez hablando con los animalitos. A mí sí me hace que se anda metiendo las hierbas que crecen en el laurel. Hasta dice que habla con la Virgen. Oye, tú, Tifón, ¿qué onda traes? Pues esta, mira. No, mami Lichi. Ya sabemos que andas de coscolino ahí con la niña María. Es que la niña María parece la mismísima Virgen. Tiene su cara refinita y su ceja levantada. Y su pelo también como de recién levantada. ¿Qué va a ser Virgen? Acuérdate cuando le andaba poniendo Jorge al niño, con un charro cantor y hasta con otro que cantaba, acuérdate de Acapulco, ¿te acuerdas? ¿Qué me voy a querer andar acordando? Si nomás me acuerdo y me dan ritear tus celos. Mira, Tizón, yo nomás una cosa te digo. Tú tienes un compromiso con mi hija y si no le cumples, yo te agarro. Te mato. Y si no te mueres, yo también te agarro. Te lo advierto, Tizón. Te lo advierto. Ahora sí, Trinzotli. Te lo vas a ir a chichinguili chichichuma. Espera, Tizo, ¿qué vas a hacer? Niña. Mi gusto, ¿verdad? ¿Por qué lo dices, Tizo? Porque me tiraste la onda. Si yo te tiré la onda, es porque tú dices que el alma de los instructores es como el alma de los enamorados. ¿Tienes eso? Es que anoche no pude dormir, niña, porque te lo compuse un canción. ¿Quieres que te la cante? A ver. Dice así. Quiero. Entonces no me quieres. Ponte de acuerdo, Tizón. ¿Quieres a mí? ¿Quieres a tus ojos? ¿O quieres al taquero? Mi congojas. Niña, estás llorando. Ahora sí, indio vení, huichi, naku, huichi. Te voy a decir, de por sí ya te trae ganas. No, Tizón, no te pegues con eso. ¿Cómo no me voy a pegar? Si este indio, hijo de padre chinchachuma,
ti su llorar. Te digo que no te pegues con eso, pues que es caca de vaca. Mejor, si te quieres romper el hocico. Rompítelo con esto. ¿Con esto? No, pues con esto ya mejor así lo dejamos. Ya no lo vuelvo a hacer. Espérate, limpiate el hocico. Niña, me das tu pañuelo porque me quieres. No te confundas, tonto. Yo estoy comprometida. Porque me quieres dar un beso. Pues eso de planchar ya ni mejor ya ni hablamos. Te digo, tonto, que yo estoy comprometida. Cosa que me lo viene, me lo paso por los chumpiates. Tienes que, quieres que no quieras, tienes que querer. ¿Qué vas a hacer, tizón? Te voy a hacer mía. Otro día. Ven, ¿pero qué quieres hacer, tizón? Que te voy a hacer mía. Conmigo te equivocas. ¿Y ahora tú qué haces? Pues estoy preparando el lugar. Porque las piedras volcánicas se me marcan en las tepalcuacas. ¿Qué pasa, tizón? ¿No oyes? ¿Qué no sabes que cuando el búho canta, el indio muere? El otro día le dio hipo al condenado y se murió mi tata, mi mamá, mis hermanos, mi perro, mi gato, mi chiva y mi puerco. Tengo miedo, tengo miedo. Tengo mucho miedo. Mucho miedo que tengo. Así te quería agarrar. Niña, no te mueras, niña, no te mueras. ¿Cómo no me voy a morir, tizo? Con esta maño flechón me enterran el riñón. ¿Y la vas a clavar en el corazón? Pues si soy indio, no tarugo. ¿Es acá? No, ya te conozco. Me la vas a querer enterrar. ¿Qué? ¡Trae acá! ¡Pata! De todas formas, lo suyo no pudo haber sido. Porque de haberse casado con el indio tizón, ella le llamaría Ninja María. Y el sin nombre ya está registrado. A ver, mami, siéntate acá. Siéntate.